is high. God is good. Amen. Praise the Lord. Ya fatalo fatu tatu ekalesia. Ni taya fo le swafa man malo Yesu Keriso. Ya fio mai mantala mai au. Ile suai ole sungat fa fengainga. Pona yo tatu matua fa le nganga. Matfatua. Ya le ngata ilea ia ole taifono mai la loi Bamstenof ya matfatua amele mai sa patpati hivi ya ile tu ni tayao. Haleluya. Ya fatalo fa fo ile lo tatu ikalisia le senga o fa fe ngainga mfatua senga to ina mfatua senga ti akono se ya o ai le lo tatu ikalisia tamama tinama tutua tupulanga talavou se ya ole fana witi. Amene. Amene. O pe o kau malu ka ya ma kau mali lili e matato. Amene. Amen. Mele upota vita o te se mea o te fia yolo o walu ifia. Ile fale o Yehova. Amene. Amen. Ya fa felo ya tuai lo to pa ia malo to malu nita yao. Ya ta pena lo loto nei taiao fia faita wina sina upu mai le fionga le atua e fai fo ima fa malo si au lo wala tapua il nei taiao ma wale tu si Isaia tolsu malvado fai upu suma le iva fa pea upu ale perfecta Isaia ole uola o ia lava e vivi iatu iate oi. Amene. Ta tonu sa yaile ai ngata itai ile fai unga lava yaso o tuanai se ia pa ia mai nafi wa ese foi la ngona o le fia ta ape ai sea langa sa tala no ina ile upolea le upoleola. Amene afa mele upol perfecta Isaia ni taia o le uola fa aluanga fai mai o le uola o ia lava ya e vivi iatu iate oi. Amene. Ame ke le fai liskankanga ia o ka ea wala iona esu manita ya o sea langa watu e vatu ele atua le ola iate oi. Amene. Ame tele tula i me nita ya ta pena lo loto me nan fai mai ele le li o tavita mai o semea ina le lei a uso ya fe alfani man nofu fatasi mafuta fatasi ono wai loe ta vita ua toi foa ia tuele tuole ola ia te ia. Amene ta pena lo loto fa filoa ile nganga pa ia ole tuole nei tai au o ia na ia foa ina mai le ola toi fa popo ia tatu le ola o mafu an tatu o mai le nei tai au tatu te fa fo ile vi inga ia te ia. Hallelujah. We are all together to call upon your name, Lord. There's nothing we love more than to see, to give you praise. Hallelujah. Salvation, let your kingdom come right here, just like in heaven. Lord, may your will be done. Hallelujah. We are all together to call upon your name, Lord. Yes. There's nothing Hallelujah. There's nothing we love more than to see,
Let your kingdom come right here, just like in heaven. Lord, may your will be done. We welcome you. Lord, we welcome you. Yes, we welcome you. Come fill this place, Lord, by the power of your Spirit. Lift up our hands, lift up our hearts to worship you. Lord, we welcome you. Lord, we welcome you. Yes, we welcome you. Come fill this place, Lord, by the power of your Spirit. Lift up our hands, lift up our hearts to worship you. Simama toloto Eliayo. Hallelujah. Tapena itifafi doa ilo wachua. Sisi atuoma tolima Bata simama toloto Eliayo. Alanga chua o ilo wachua ni necha yao. Hallelujah. Fio maya oe sama. Fio maya oe lemenei. Fio maya te ama taina le tapo ina la fana. Fio maya oe malafau. Fio maya ilo shemali. Fio maya ilo mana malosi le tua. Fio maya te vai pa kutoa ya te mato. Pai se pai se le pai po kutoa ya te mato. Talayo mato. Talayo mato. Talayo mato palo. Talayo mato palo. Mama se mato palo ya. Leo ya ile malo ole. Ya oya nganga paya. Oe mandongi ya ile tapo ina la fana. Oe ato toa ibe umama. Yo ya oe tupau ya te mato. Siafio ayo mato loto le lecha ya oe. Yo ya oe maloma malo. Ya e fatu. Yo ya oe se malo falo alia. Toto le kale sia le lecha ya. Yo ya oe tama. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Yo ya oe. Ete pai. Seo mafutia. Oyo sau mani avenga le atua. Ya e pai pa pitoya te yele le chayao. Oyo sau mani mayo le tino. Ya ilo pa malo longa le atua. Oyo sau mani mafutia ngatama. Yo ya oe te suia. Oe te suia le vai le malosi. Ete li wale toa fa be ma vai pina. Afio maya oile le chayao. Tu batasia wao. Batu sa
see yellow leo le hallelujah. Pati mai alanga le nei saya. Wa fio mai le nganga pa ia wa fio mai le atua. O ia le pa nau ia io tato loto. Awa le ole mano si le ole pizza. Toi pa tele ia lau pati. Wa fio mai le saya ole nei. Pai mai ia bala wa tu fa ponga mai ia fio mai o ia. Ave ia lau tauranga pati. Mai alanga ia le nei saya wa fio mai le fisoani. Wa fio mai le nganga pa ia. O ia le paia, o ia le mamalu. O ia le fai launga, o ia le fai aonga. O ia malia i o tātou loto. Tātou te ole ma bala uma le tusa. A o ia na te sila fia le fina ngalo le su e loto. Mamalu o paia le mene. Ina wa e loa. Wa e malama i lo loto. Ua toi wha fo i mai le pule ma le mana i ate ai. Ina wa e loa na fai o i le wha tusa o lo wali i lo watua. Ina wa e loa o le sulimoni. Wa e loa o le alo. O le atali o le atua. O le apafine o le atua. Si ai ai wa ao le nei tae au. Ina wa e loa o le tupu. O le atali o le tupu. Ina wa e loa. Wa toi whamau tuina. Lo loto i ate ia. Wa e whape atu ia le nei tae au. Ina wa e loa ma e sila fia. O ia o lo tamai lo fafa mao. Kasi atu o ao mai whape atu. Avatama. Thank you. Kai pese o lau lea tau tinonga. O lau lea pese. O te pese ma whawhata. O te pese ma whawhetai. Pai se ai o lelei. Awa e lelei o ia. E lelei o ia. Ia te au. O te pese ma whawhetai. Awa e lelei o ia. O lau lea pese ia te ia. O lau lea tau tinonga e whai loa i lo roto. Kai si e lo leo mai le ta ele o lo fatu le nei tae au. O te pese ma whawhetai. Awa e lelei o ia. E lelei o ia. Ia te au. O te pese ma whawhetai. Awa e lelei o ia. I will sing and praise the Lord. Hallelujah. Sing it. Come on, church. Lift up your voice from the bottom of your heart this morning. I will sing and thank the Lord, for He is so good. He is so good to me. Hallelujah. I will sing and thank the Lord, Yes. for He Thank you, Father. is so good. Lift up your voice. Declare. Testify. He is so He is so good. All right, Lord, and they say, hallelujah. So lift up your voice. Fire. I will sing and
thanks the Lord, for He is so good. He is so good to me. I will sing. Hallelujah, hallelujah. Thanks the Lord, for He is so good. Pese atu lau ngangana le taiao. Nai sauni le alanga lau whapitai atu ia. O te pese ma whapitai. O te pese ma whaafetai, aua elele oia, elele oia, ia te au. O te pese ma whaafetai, aua elele oia, hallelujah. Saudi alanga lau whapitai. Nei se le tau fia mai no rote. Alanga o ia te ia le nei tai au. Bese o ia te ia le nei tai au. Tau tino ko whai lolo loto ia te ia. Saa ia ilo loto lo tangata le nei tai au. Ina wa ei loa me wa whaia le atua. Se oe o le atali. Oe o le pele a ke riso. Oe o le solimoni. O lota maro ki o le langi, hallelujah. O le tangata ua whamangaloina, ua whaolaina. O le tupo le atali. Hallelujah, Father God. Whapetai lo whamaoni. Whapetai mo le nei tai au. Whapetai lo mana malau paunga. Whapetai a nganga paia. Whapetai lau upu lo mātua tua. Whapetai le ola le malos. O lau whamalolonga, o lau whasa o la tonga. Papitai me wai whaia, o mea o le a e whaia, o mea o loa ngai mai le soifua mano mātou ola. A wau I mātou o tangata manuia, o I mātou o tangata paonga ina, o I mātou o tangata o le mālo o le langi, o le mālo la ua pio. Papitai le paola tanga e ala ia ke riso Yesu, o I o lo mātou o li, o I o lo mātou paola, se ua tau ani o tunuina I mātou, o manongi le tangata, wai longa le tangata, wai loa I mātou ana oe, le pule ma le mana, o mawhai ai o na mātou ola o na lo suapa, le ala le ola mātou tau tinonga, mātou whapea atu ia te ai. Thank you, Jesus. Pasi ai o wao. Hallelujah. Hallelujah, Father. Se ma fa fetai awa elele oia ia te au. Hallelujah. Elele oia ia te au. Hallelujah, hallelujah. Lo le le o lo atua to e whaatele ai lau pati le nei tai ao. Si ai o ao mai pati pati a te ia le nei tai ao. Wai loa le atua le lei le atua whamaoni. Hallelujah. God is good. All All the time. God is good. Patalo whalelo tua oi. Nice to see you, brother. Nice to see you, sister. You are so beautiful. You're amazing. Hallelujah. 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 Mai upo le atua e tupu whaatua tua le tau longolongo. Tupu whaatua tua le tau longolongo. Tau longolongo le upo le atua. Amen. Tau longolongo le upo le akua. Whakalofa le eike lo e wakupu. Kai aungi e whaak mea kukua iang wakupu ke mingi. Whakalofa le ukau ime whai ai. Se wakupu le great faith. Wa perfect le mea. Wa strong le mea. Whakalofa iai. Ia kikilo mea le whakalofa. Whakalofa iai. E anga le whakalofa le kupu. Kupu whakuakua ka longolongo. Ka longolongo le upo le akua. Wa kupu le great faith. Wa perfect. Wa strong. Wa overcoming le mea. Hallelujah. Isi la voy. Remember. Jangan ngapa le retreat. Remember. Refocus. Restart. Renew. Man. Sila kaya ang ika. Ukali. Wala pa po yung ahos yung kasaw. I say, I already restart. Refocus.
rebuild, renew, refresh. Le pesera lea. Lau kau ki ngonga la lea. Lau kau ki ngonga la le lo faith. O kupu le me wala la le mea. Kuva kasi wow. Come on team. Kuva kasi wow. Abese pati via le atua le nei say. Oh, hallelujah. Come on team. Mese lea lau kau ki ngonga le pati atua le enjoy. My faith. Oh, come on. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is Hallelujah. me. My faith. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. Sing again. My Come on, faith is team. healing me. My faith. This is your My testimony. faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. Lift up your hands, my faith. is healing me. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. One more time. Come on, Chip. Lift up your hand and clap. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. There's no other name. That's why your faith moves. Only Jesus. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one Yeah, that's why my like faith Him. moves on Jesus. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing me. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. I go on this Leave your chair. Walk. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. There's no one Walk. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. Why? There's Because no my one faith, like my faith. My faith can do the impossible. Yes. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is healing me. I walk and walk, here and there. I search and search, here and there. I turn around everywhere. There's no one like me. Tumailumai siba, balo, watapati, alalanga pepese, ile atua lelani, abatubinga, paneneina. Tumailumai siba, balo, watapati, alalanga pepese, ile atua lelani, abatumiwa wanene Silisili na watua. esilisili le atua esilisili le atua eifoyele langi malela no langi esilisili le Siya waya atua tia. esilisili le atua esilisili le atua eifoyele langi malela no langi Silisili na watua. esilisili le atua esilisili le atua eifoyele langi malela no langi Silisili na watua. Hallelujah. esilisili le atua esilisili le atua eifoyele langi malela no langi esilisili le Hallelujah. Ia pepese, pese, ia
Pese masiva pale mama siti ya Yesu pese Ia pese Ia via levi Hallelujah. Pese masiva pale mama siti ya Yesu Ia pese Ia via levi Pese masiva pale mama Sing one more time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, Father. Glory, hallelujah. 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 We give you the glory. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. Praise you, name, Jesus. Hallelujah. And I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. His holy name. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Bless His soul. Lift up your hands. Bless His holy name. His holy name. Maria faya mea matautia. Hallelujah. Maria faya mea matautia. Hallelujah. Maria faya mea matautia. Ia via lo. Ona suafa. Paia. Suafa paia. Ia via. Lea tua. Mai lo uanganga. Via lo. Na suafa. Paia. Suafa paia. Ia via. Lea tua. Mai lo. Ratula wiga le tsaya. Hallelujah. Via lo. Na suafa. Ya la la wiga ya tsaya. Hallelujah, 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 Lord. Hallelujah, Father. We all let you appear. It's a time we night hour. The Father do the Father. We all let you put you Valenti. Tu vuole langi vale la langi lo mamalu lo paia. Esse la boy. And I will look at the boy. Let you my never my way out to Father. I will feel that lift from my little man. Papa, let oil be equal of my total. Be all let you up, Ramo. Let you Isaac, my Jacob.
Maile amatanga yo hatule ngata. Hallelujah, Lord. You deserve the glory. You deserve the praise. Hallelujah, Father. We give you the glory, Father. You are worthy to be praised. Lord of Lord and King of Kings. God Almighty. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. You are Alpha and Omega. Be all the Lord, You are the Lion of Judah. Hallelujah. Yeah, I sit assis tout sama. Oh, hallelujah. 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 It's a time. Esili silio. Emama. Sa ilise may panoa tito tulia tuwali na itaya. Maifo atu yona luma na itaya o maitapua iate. Tala yai lo loto o iyo lo tama o iyo lo wali o iyo lo watu. O iyo le alofa fama o nilana. Eise me va o iai o e mele lua maafutanga ma yele na itaya. Ifo atu yona luma le nei tai awa ifo tuli vai uma. Tau tau lau lau faiva uma lona mamalu malona pai. Awa uyo le pai o pai, uyo le mamalu mamala. Uyo le tupu tupu le li ia. Sa ai lo loto le nei tai awa mai ta pua ia te. O lo uyai o ia le mene, lo ofi o ia.
Matu loto yele ne taya. Omoli atu yo lumo la matu vi inga. Moli atu la matu taula. Matu fa pale ya te oi. Matu fa la eila wa fio lo matu wa li ilo matu watu. Awa e te tau e ono mea i ate. E ono mea i la wa fio le vi inga. Le fa manu ma le fa netanga. Awa le lava se tasi. O le lava se tasi atu o le nei la lolangi. O na o la ua fio le atu e te watasi. E ta tau iai le vi inga. Le atu o ana nafi o le asoi o le whawa. E tu mau e le suia. E le li liu. Mai le amatanga e o atu le ngata. Matu si itia lo suafa. Si itia le suafa e sili ngoa umalawa. Le suafa fai vavenga. Le suafa fa malolo mai. Le suafa lo iai le pule ma le mana. Le suafa o Yesu Keriso. O ia lo mātou wali. O ia lo mātou whaola. La e o le vi inga tama. Le nei tai au. Si ia o mātou lima le nei tai. Mātou whaapale i hate oi. Sisi o li maya te oe whaamanu ia te oe whai taula maya te oe loa tua e Sisi olima, Sisi oli maya te oe whaamanu ia te oe whai taula maya te oe loa tua e
worship you, Lord. Hallelujah. We give you all the glory and the honor, the power and the dominion, because you are worthy to be praised. You are worthy to be exalted. You are worthy to be magnified your name. Hallelujah. The Bible declares, every knee shall bow, every tongue shall confess that you are the King of kings, and the Lord of lords. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Abba, Father, as we continue to worship you through our tithe and offering, open up heart of your children, Lord. Open up their mind, their soul, and their heart as well, Lord. Speak to your people. Hallelujah. So that they may know you are the God of blessing. We are serving the living God. Hallelujah, God Almighty. Hallelujah. Mato wala aule ya choe lelie. Alua mailo nganga le menei. Pi ai oelo mato tua. O le taulanga pati le nei ala whanau. Pamarunga ai lo winga. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh, praise your mighty name, Lord Jesus Christ. Hallelujah. You may be seated. Hallelujah. Oh. Amen. Esa foi langona le neita au. Amen. Afaite yo ya langa mai amen. Hallelujah. Langona le mamalo le tua le menei. Hallelujah. Oh, praise your name, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Famaile tala ale angelu ya Maria. Maria, awe te tangi. Wa walofangia oi. Hallelujah. Nenei tai au te whape atu. Walofangia tatou ele tua. Aisea. Ale o tai mai loso fua. Malamato wola le nei tai au fou. O mawhaia na tatou wheluai. I luma o nu. Ale o tua nu o peo aia upu. Hallelujah. O le leinga o le tua. Amen. Le leinga o le tua tatou mawina le nei tai au. Peifena. Ma lia I saunoanga ona le tua le nei tai au. Wa tatou whalongolongo le leo le tua whamea. Wa tatou iai le nei foi vai aso. Sa tatou iai semina whamea le o si ti ai le level whatu tua. A whaina sai titi lo whatu tua. Wa tauna masui step another level. Move to the strong faith. After strong faith, move to the great faith. After great faith, move to the perfect faith. So after that, and overcome la ia. Move to the overcome faith. O ngā, e ngā yoi ai, masui ai mea uma, pia whai ia te oe le whātua tua le overcome ai mea uma. Hallelujah. Amene. Ale o le tātou taulanga. Te watu se upu whamalosi taulanga. Ia, te manatu o te laulau le leifo lewa. E te mole toai le whaftai tele sunga le tātou taitai. Ta maa foi ai le uli, po ta maa le ngenga luenga, ma whatua ia e loi. Tu sai foi malawa noa mwhaina, tuina mai, e tūlai tau lumai e whamalosi, e ala i taulanga masfulai. Hallelujah. Mole atu le nganga whaftai o na la noa tā ua, awa noa ne se asea mau, awa noa ne e whainga tā, leanga ele se e pule la lea, o pule la lea pula le ulima ma e loi ma la whangorenga le tua. Amene, sunga I to ina ma e whaiwhiaulanga lango ma to ina. Mule atu le ngā whaftai o no to wha mamlama ma whingaro mamlama ma whaina mai le awa noa e tūtulai e to I e whamalose to I taulanga ma sfuai. O le manaia ia la whalongo le nawa yaso le saunoanga le tātou. E tamaa foi sunga ia Iosefa, po le uso foi nei. Sauloi nei. I leo sau ai sisi mea. O le te sau lo ainga. O lo sau foi lai nei. O le te sau I lo ainga. Amene. Hallelujah. Leanga e. So se mea e te angai ai. E ia ia lo ainga. E
tauna iai lo fasigamaga e oe o le suli o lo aiga e ai lo leo to tono o lo aiga ala faina o tulai atoi fia faise leo e famalosia i pea lo fainga taulanga i le atua le nei taeau haleluia ia retalo ia lo fangia le atua faafulor soifua le tatou tamā ma le fatua me se foisenga i sui faafegaiga ma toina mo tou fatua e gata i leo o tiakono ali mo tou fatua ia me se foi tiakono tamaitai mo tou ali ia me se maave loloa le tatou ekalesia i tamā ma tinā matua tupulaga talavou se o i fanauiti ia via le atua haleluia afai e lo tusi nei taeau ia sua e lo tusi le tusi a Filipi haleluia Filipi mua tusi a Paulo ia Filipi o Filipi mua o fai upo e lua su tasi si o le lua su tolu haleluia tusi a Paulo ia Filipi mua fai upo e lua su tasi si o le lua su tolu lua su fa haleluia afai o maula tusi alanga mai mene tatou faitau fatasi awa lo wola o ia keriso lea alo woti o lo manuia lea afai o te ola i le tino e fua mai ngaluenga ai o te leiloa po fer mea o te filfilia awa o fale tonu i manato e lua lo ia te au le nau ia o walu ia fatasia ma keriso o le mea le sili ona le lei reitai ia au tu mau i le tino o le mele sili ona ngā ia te o tau. Haleluia. E masani tātou whalongoi i nei whaitau i taime o maliu. Amene. Masani elo whalongo whangara whengoinga upu nei. Whapea. A wālo ola o ia keriso lea. Alo woti. Olo manuia lea. Ale nei tai au. Pailes tangatanga i o tafa. Lea ia o le se hotin mele fai. Haleluia. O le tau langa mas fuluai. Amene. Haleluia. O mai ale nei a fasi fai tau mai tonu le fionga paia le atua. E wha ma losi, ma wha ma natu, ma wha i loa ia te oe, le tā ua o langa ruenga le fai, i lea so sa, ma lea sa. Amene. Haleluia. E lei fai sesi o tātou e le mama lama le talaanga o Paulo. O Saulo ale aveo ia ma Paulo. O le tangata na wha so e sa i le au karisiano. Na wha ati ngā i le atua malong fingalo. Na ia wha sa wā le au karisiano. Na ia i le tu i le atua. Amene. Ai peitai. Peitai. O le taimi na afta ia Paulo ma le nganga pai o le atua. O na wheleua inga i le olanga o Paulo. Amene. O ngā na wheseuia ina i longa o langa. Ina uafta ia ma le nganga o le atua. Amene. When Paul was heeded by the Spirit of God, and the Spirit transformed his life, and he committed his life to Jesus, and he surrendered to the Spirit. Amen. Ina uafta ia ila Paulo ma le nganga o le atua. Na li ua ilon tangata tuai. Wa veo ia me se tasi o auna i le atua. Wa muli o ala o le atua. Ma follow i ala o le atua. Wa ngalua i fo i le nganga o le atua. Amene. E whape whea na tātou iloa. Pamaila na tau tinonga. A wā olo wola u ia keriso lea. Alo woti. Olo manuia lea. Amene. O le upo tangata ua malama lama ilo na atua. E loa le le ilo na atua. Amene. Malama lama le Paulo ilo na atua. He knows God. He's a living God. God Almighty. Hallelujah. Famailan tala. Famailan tau tinonga. O se tau tinonga ola. Alo wola. O ia keriso lea. Alo woti. Olo manuia lea. What a great confession. Powerful confession. E tau foi lana e tau tino le nei tai au. O lo wola o ia keriso lea. Alo woti.
lo manuia lea. Amene. Mamai Paulo, le fai upe e lusulua. A fai o te ola i le tino. E fua mai ngaluenga. Ai o te leiloa po fele mea o te filfilia. Wā ua ufale tonu i manatu e lua. O lo ia te au le manatu i au alu. Ia fata sia au makeriso. Paul was struggled with two faults. He don't know which one he decided. It's either go or stay. He was so confused. If I go, am I out? E fua mai ngaluenga. Amen. Elo na wina. E nga ngaluenga le te whaia lea sa, ma lea sa. Lau sfuluai ma lau taulanga lea lafo. E lea se mea wha lea ngā, lau tauti ngā i lea tua. Amen. Whamai leo Paul. Ia Paul. O te fia alu fia whaatasi mo lo li. So se kerisiano, o eo fo ia te o loa lala mai le netea. Lo ia ile ngā lala ia te o te fia o le langi. Amene. Te fia o langi le anga o i o le wha moimoanga so se kerisiano. E fia tau nu le ola e wha vau. Ai o te tau ia te o le netea. Ai te le i o le langi. E iai lau responsibility po lau ro le tau na whai. O le alea. O le tau langa masfulai pene iai le netea. Te le ialu le langi e tolua mea te alu ngau le langi. Waia mea, o lo ingoa, o laua mio, maunga luenga. Amen, e whawhena whamania. Nai, moli mau ele tusi a whalinga, ina ingoa. Whamaili whalinga e tolu matau pue 5. Nai, moli mau ai ngai, tusi a ele ingoa. O laua mio, na le tusi a whalinga e 2 whai pue sulua. Aleluia, tala noma whai Paulo tusi a konito e 5 whai pue sulua. Au ngaluenga pena iai ne tau. Na tana noa ele tusio kenese. Haleluia. Whamai, o le loto pese i ua whaia ile li. Aile o le tangata. O le ne tau. O lau tau langa ma lau sulai. Whai ma lau mauti noa. E le te whaia ile li. Le te whaia ile li lau tau langa ile ne tau. Le ia ile li. Nga lua te fwoi lau whangaluenga le ne tau. Awale. Ufilufina. Au ina mai alau tau langa masfura ina ni tau. Tuina te la au stato pese fami. Elele tau langa elele nga ole povi. Ele tele au mea wafai. Ale usitai. Ale falongo e te fia iai. Ele tau langa elele nga ole povi. Ele tele au mea wafai. Ale usitai. Ale falongo e te fia iai. Mita le poto le mauoloa iana oa papele malosi ilona malosi ya o wiloa te whaofo e a oe isea o mea ia o mea uma o e tama te sila iai o le wanga tete i la upu mawhai te whaofo e a oe i sea o mea ia o mea uma o e tama a le nei le tangata te sila iai o le wanga tete i la upu mawhai a le nei le tangata te sila iai
le wanga tete ila upu mafai. Maloloa mai lo ao. Itia foi ana ona taulanga le ni te. Tamao matou loto ia le lie. O foi na atu taulanga ala fanau mas fuluai. Momoli atu o matou loto ia te e wa umana e feta lai manino le lie. O le mea iai o matou oa e iai foi mo matou loto le lie. Matou faia nei mea uma matou te fai taulanga ina vi iai o elo matou tua. Hamanuia nga luenga fai ati a kono le aso sa ma le aso sa. Iai lo anga le lei foi lau au na le alu fulufuina. Ia faia ma le ava ma matau ia vi iai o e tama. A mea uma matou te faia. Matou te faia ia vi ia ma sanga fa mo lunga I pelo vi inga Yesu. Ono oe le tua o matou ole ma wala au tuai. Ala langa ai le whanau le tua. Amen. O leo tātou iai le si vaenga tāu o tātou sauninga. Saunia lau loto tā pena ina lau tangata. Tātou te mana tua whatas. Leanga le leima le alofo le tua iai tātou. E ala i le maliu i Jesu Keriso. Mātou tā pena le tua nei tai ao, saunia foi o mātou loto. Mātou te talia le whātusa o lau tino mo lau toto. O lau maliu i Jesu Keriso. Na e tā pena i lei sauninga mo I mātou. Mātou te whaia lea ma le mātou ava ma le mi ngau ia te oi. Tau ni o mātou loto tā pena o mātou tangata. Ia mātou talia. Ma lea nganga le loto maualala. Fo iai le vi inga ia te oi nei tai au. Hallelujah. Pamaila upo Paulo ia Korinito. O le mea lea na o maua mai le li. Wa o tu inatu ia te utou. Just to sing anisi o tangata poto whai mai o le whaalinga na maua e Paulo mai le li. O leo wa ia toi tusi mai ai le eka le sia I Korinito. Ai wa o mai an lei tai ao. E wha manatu ia te oe. Le eka le sia le atua. Le sauninga le nei. O le sauninga na tāpena ina e le atua mo e ma. E tātou te mana tuai. Lona alofa ma lona anga le leia I tātou. I ai upo I Jesu Keriso na si e Paulo e whapea. O lo tino le nei. Mo o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamana tunga ia tia. This is my body. Which is for you. Do this in remembrance of me. Pe mai o le ipule nei o le whengainga whaulea I lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whamana tunga ia tia. I asa uma. Tau te whainua. This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. O lo iai tonu I le mana onga o le li. O le taimi tau te ai ma whainu ai. Whai mai I o tau whaia lea ma whamana tunga ia te ia. O asa uma tātou te ai ma whainu le ipu lea. Tātou te whai loa toile ma liu lea o le ali isa I o le aso e whio mai ai. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. O lona mana onga ia tātou mana tua. Ai sea, e ta tau o na tātou mana tua. O le tau langa lea na saunia I Jesu Keriso, na tong yo lai o e ma. O le tau langa lea na tāpena e lea tua, e ala I le soifua I Jesu Keriso, ua tātou mau ai le nei wha o le tanga.
O le taulanga lea na tāpena e le atua. Ua maua ai lo tātou wala I mālo. O le taulanga lea na tāpena e le atua. Whai maila upo Peteru. O outou o le nuu wa filfilia. O tupu mo se taulanga. O le nuu pa ia ma le nuu na whaatawina. Na whanau mai mea nei. Ina ua tātou talia. Le maliu lea o Yesu Keriso. Wasui ai lo tātou whaasinamanga. Wale o toi ta ua oi o stangata polonga. Wa ta ua oi o le atali ma la whawhine o le atua. Wa ta ua oi o le tangata o le malo le langi. Aisea, o ina e te tau le tātou manatua ai na afu ai. Na tātou wo I awala ia. Na tāpena ai e le atua. Lona lava alo Yesu Keriso. E whaia le suinga o oe maa. Wata ua oe mau o le suli o le malo le atua. Amene. O le whaamanatu ia te oe. Mau le nei tai au. Tātou manatua. O I lena sui ai lo tūlanga. Ma sui ai lo tūlanga. Bo whaia e le atua. E ala I le soifua Yesu Keriso. E tele maano anua I mea ua whaia e le atua. Io tātou o langa. E ala I le maliu lea o Yesu Keriso. O le mea lea tatau ai o na tātou manatua o ia. I taimi uma tātou te aima tātou wheinu ai. Amene. Sau nia lau loto nei tai au. Tā pena lau tangata. I e talia ma le nganga loto maualalo. Sau ni lau whai ngā luenga I lufi ma tufu inatu. A e talia. Ma e taua o ino na e ta ofi le se o tātou talia whatas. Oh
Kalesia o tau ngani atu o nei tai au. Au e tau au ina le whatusa o lona tino ma lona toto. I e mawhau whaulo loto i ai. Ma e wa ai wha lea nganga i ai. Pe mai a ia o lo tino le nei. Wa whasia mo o tau. O lo toto le nei wa whamalingi ina. Mo le whamangalo ina. O au tau ang sala. Tātou te mana tu ai pēa o i tātou o tangata sale aiso o tātou whamoe moe. Whai mai o a tātou o tangata sa ta ua o tangata o le pongisa. A leo ua tau whana wina i tātou. Wa vea oe mau, mā talii mā whawhine o le atua. O oe o le tangata fau i a keriso. O oe o le tangata ua alofa ina. O oe o le tangata ua whaasaulo toina. O oe o le tangata ua whaamanuia ina. O oe o le tangata ua whaamalolo ina. O le tangata ua whaasaulo toina. Ona o le taulanga na whaia i Jesu Keriso mo i tātou. E whau masaloi ma tele mano ano ai. Mea le lei na whaia e lea tua mo e ma. Ia tātou mana tua ai. O lona ma liu lea. Na whaasa o loto ai tātou. Wa mau ai lo tātou wha moe moe. I le ola e wha vavau. Ona ole ma liu o Jesu Keriso. Mai o le lewa pōna wha lata ina i le li o Jesu. Na ia tango ai le areto wa ia wha awhitai o na tofi tofi ili. Ma whai atu. O lo tino le nei mo utou. I o tau whaia le nei mea ma wha manatunga i a tau. O ia whapea fo i le ipu ina wa umona ai u whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga whau le i lau toto. I o tau whaia le nei mea ma wha manatunga i a tau i asa uma tau te whainu ai. A wa o asa uma tau te ai ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tau te wha ai loa tuai le maliu o le li. Se ia whio mai oi. Mātou te talo le atua o lewa mātou tau ao ina. Le whātusa o lau tino ma lau toto le nei tai au. O le areto ma le waina. Whapa ia ma whamama i lo mātou talia ai. Talia i le nganga o le loto mawalalo. Mātou te mana tua i pēr lau ma liu Jesu Keriso. Se ia o i le aso e te toia whio mai ai. Whamanuia i lau whanau ma lau e kālesia. I lo mātou tali sua whātasi le nei tai au. Ona o Jesu tātou talia. Ama e au na whai atu leo sau whaafetai i le tua. E tusa o lau talia ina o le whamanatunga o nei tai au. Alanga leo lau whaafetai a te ia. Wha leo lau anganga whaafetai i le tua. Acknowledge the goodness and the faithfulness of God. Acknowledge what the Lord has done for you and I. Through the life of Jesus Christ. Yeah.
te oe. O maea. O uma. O tape na ina mo oe. Le ola whamamau. Ma le taulanga na whaia mo I tātou. O le mele ia te ialo na lava vi inga. A wai whamamau na lava alofa ia I tātou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, we thank you for this morning. Amato tutula I o luma le nei tai hao. Se o mato pati whawhetai le ia te oe. Ia te oe lo lava mi inga o mato o tue whamamau. A wau whailoa lo le lei mai le langi o liu ngata oe le atua tau fua. Wai maniu I lei atoe whahoki mato I lo malu malo pa ia. O le mi inga whaki ia te oe. A wai tu maulo lava mi inga tama maulo lava mi inga. E ia te oe lo lava mi inga. A wai oe le atua mi ia. Oe le atua tapua ia. Tau tutuli ai le lalorangi. Malaloi fole le lalorangi malalangi ia te oe. Oe lo lava mi inga nei se o whamamau. Ai ala langa patasi whanau le atua le nei tai au. Amen. Turn around and shake some hands. Ya, whai whamanuia le atua ia te ai. Ai le atua I se mea pe wei le fialu e se ai. When you feel the presence of God, you want just to be there with Him. Why? Because so lewa e ngona se o toa lo loto. Tali ofisili when Malamalamba ile atua. Today is a wonderful day just to acknowledge how good our God is. The one that never changes, the one that never changes from yesterday, today, and forevermore. He is your God, He is our God, and He is worthy to be praised and worshipped. Amen. Ya le taiao ya o se taiao matango fie o se taiao langi le lei ya o le utato mafuta le fale o le atua. Te whatalo whatua I le pa I o le tātou ngā luenga o e wasia fo le tātou malu nei ia o le tātou ainga nei a keriso o le tātou watua lava le nei o le tātou tāpuai ma tātou whawhitaia o no mea le lei wawia whaia mo I tātou ia ai wawa e mai luma nei ia remember, refocus and restart o le ele na no mumu watu luma nei o le avea I marwhi au le ia te oe amen. Leo na ni moli e mo atu pe popula atu ia te oe. Fa o ngā mea ia te mawhau le iai. Ai sea, ia le aso e umai lo so I fōma lo wola. Ai wa I loa le ia mana tua le atua na whai oe. O lava ni whape ifu le tangata wana ui ane nei lau langi. A wala tangata whavalvalea lea. Fo ifa mai le upo le fionga le atua. Whape ifu le tangata valea lo na loto. E le ai se atua. Amen. A ele ma fofolo ia le atua awana e whapera I o se poto o le tangata valea sa wa aisa ia le aso umailo so I fuamala wola a e manatua le atua to e amatamata ia ma to sa alto fama o fauto tang ia e fa sa so I fuamala ola nei o langa ia awa ia tātou loa o mea umalava e amata I le atua e whaawau I le atua e to e foi umalava I le atua amen ia le li pai na wai tau le pisa mai aisa ngalo ia te oe mea o avea I umanei mea mo fe awe moli atu ia te oe ina ia awane ngalo ia te oe le atua lea amen o le nei tai au se tai au whapitoa ona o la awhapea o nei ei o nisi o whanau o le a ofu I natu I le atua today this morning we're going to have our dedication we're going to dedicate our children to God ina ia whapea na o pea ma le upo le atua mantua e leo se papatisonga le whaitaiao nei whatangata ne utafa e leo se papatisonga mea pasta le la whaika le ai o le tatalo whapitoa e ofo I natuai ia le whanau I le atua mana tua foi ina ua whapea o na whanau le tatoli whaoro Jesu le luka I lua sa awea e le whale manu e whai le tatalo whapitoa la ve ofo I natu a avela mai titi fato a whanau e iai ma le taulanga I whaiai o le taulanga le na whaatino ai ia le whaamoemoe le Maria ma Iosefa o le taulanga pito sili atu le ngatau ngofie na tāpenaina taulanga le takata matiwa na o se lupe lava ma na imea na iai e whaatino ai le whaamoemoe alonga I le whale le manumalu o lo fatali mai ai le tamama le tina ua lewa na talo le tua Simeona mahana a o si e Simeona le pepe whamai lo le o lantala o le tamaititi lea e
Suwai malo. O le tamaitichi lea, e manui ai le laulaki. Whamaile la natala, whaafetai, a whai o te otine, wo o wawa ai le whaoratanga mai le atua. E se ima le papatisonga le na vai e Ioane, le vai o Ioritana o savali mai e sun whapele o poa. A Ioane papatiso, whauta, le tamai maa moe le atua, na te avesea le angasara le laulaki. O le papatisonga, ona wailo le tamaitichi malona tangata le atua ma le olanga e olai ona baptiso ina le oia tu sai ma le fionga le atua ni la tai au ya a o fa fonga mai matua ya o le wa vanoa lu manei la fa beona fa ilo atu ya mamalu fo ia le tato o finga luanga ma matua ya la fa beona ngai mai lu manei ma ona la to fa nau ya vala o tu foi ya o nga foi le mai mal tato o finga luanga langa to tele la to ya fa o to lima ina ya mafai ona foi ona fa faingo fiele nei tao le sunga le liti a kono ya Jerry mati pesa lima ya le li a Kingston a Kenny Viinga lima ya ma Christabel Lina nga sei le mau lima ya la tole la fa yel talo fa pito nei tao ole kwansano le sunga ya Pastor Miskopa male fa le tua ya Mavis ya le lile o Mari Asha Falani ole sunga le toina alda Filiki ma Shalom Welese ya ole tamaitai o El Nashi Lota Welese El Nashi Lota Welese ole kwensan ole tiakono tamaitai ya lofaanga ya Jabez Majesta Mapusua kwensan o tamaitai tiakono ya lofaanga Jabez Majesta Mapusua Alda Ball and Opal Tuai Malo Olipe Tuai Malo Alda Ball Opal Tuai Malo Lipe Tuai Malo ya le lava ya ngai atu lisi ya ngai mai pelu manei ole grandson ole tamaitai tia kono ya Lope Power Duffy ya ole lile o Aaron Duffy ole granddaughter ole tamaitai lava tia kono ya Lope Power Duffy ya ole tamaitai o Amari Duffy ngai mai lu manei ole Whanaupo grandsons of Elder Hans, Masaine Nelson, grandsons of Elder Hans, Wanfaltoya Saine Nelson, Maleli Albati Jr. Tolea 4, Maleli Lorenzo Hans Tolea 4. Olea Fino Leli Tiakono, Leli o Ricky Te Pora Tafea, Olita Maitai, o Evangelina Tafea te akono ya Ricky ma te bora Tafea ya o tamaitai o Evangelina Tafea ya malealo le sunga ale toina ya sikoa ma faltua o tamaitai e shama ya o tova vai mai o le lumana ile o le ekalesia ale atua ile o le ekalesia le worship center o le ekalesia ale atua aisa wa faya yala o le atua mo le fina ngalo le atua ina ya faonga ina le atua ya ave se pati mo ila tau le nei tai au ya au ye se mai ele fa solo atu ele le alta tu Awo ta umaya ta mama tinala juli ngosiana yeta ite mo se sela uta uatua ala fa pe ya se sela la fa au la fa ya ele ya lu fa fonga mai ya la fa solo mai va vea fa solo ingal tato mai eta si ale suyo olua ele ta utala uma olua eta si lava le suyo olua fa mo suyo si olua ainga ya I fa tato mai
Ya, mai se pati mo la ole la. Malo o Christabel ma Kingston. Lingua lima fai. Ya, a veces pati el otro se mai. Ya, de le Kinston ya, ole Pepe la ya. Me tai Isabel, ya. Ia le atua, o le ingoa le rilea o Asha Falani. Ya, a veces pati le Ash. O Murray. Ja, vi er tur i Erling og som jeg sier ned og er nasa Lotta. Ya, ela o mai mama mai Australia se te kiti ne se la Pepe amen. His name is Jabez Majesta Mapasua. Ya, a veces pati mo la o. San Leo. Ole a foi le tai a kone alo faanga. After all my grandchildren here, Lorenzo, tole form, AJ, tole form, ia o whanau lea se au tamateni matua lea o Lisa, tole form, masiona ainga o Nehemia le umwhaina o mai, ia mi ele tua. Ya, a veces pati vi ele tua. Mona le leia I matua pe o lo mo foi na tu whanau I le tua. Ja, og jeg går lidt til lea og Evangeline Tafea. Ya, a veces pati mo Evangeline Tafea. Lo. Le ngole lilo lipe. Toi malo. Ole ngo mafua ole ngo toka. Ole tamaga lo fa ye le lilo poli farani. Au kanyo ye lo wakari o falangi ya. Fa ngo lo la ye le ngole lilo o lipe le ngo lipe toi malo. Paulo. Ya, a veces ya, a tono le o tu fa fonga tu le lilo lipe ya. Solo mai le smal to ina eskoa. O le ngole tamaitai nei o Sama, whaaiu le ata o saina se koa I te pō. Ya, ave se pati mo Sama. Yeah, this is Amari Tash Duffy, and this is Ezra Aaron Duffy. Ya, ave se pati mo la o so ya sam. Mai fatua. Ya, weva el to telo ne tamitia. Ese le angale le yo le tua. Finangalo ale o le tua. O fuatu ta to fa na ya te. Ele ngata mola na puipuinga. Ala na fa manu yanga e la to tu. Ele o tole le la langi mal si o manga o ta to bolai. Ave fa na le tua. O ia na te le ma puipuia e la to. Au tu pua e la to. So mai la sunga mati la sunga. Pasa Josefa mai lunga nei. Fa lo atu ta tu ni mai la to. Hallelujah. Amen. Ya, tato finga lunga fa mole na pa I fola va ngai. Ele la lata tamaiti o to na na fa e to to lima. Ya lima tama fo lele la mole to ma fan ya lima tama pe malola titi. Ya ai mana el tato tu la fa mole can we all stand? Ya, au suina pese la to. O finga lunga ya na pa I fola va to lima tamaiti. Si pe la to la. Ya, mo fa la si le.
Fia le te talo mo ila tau au whae peli mo lau whainga luenga. Le le ielo mātou wa tua. Moli maule langi le nei tai au. O mātou whateina atu ma moli atu whae nau nei. O le mātou te talo whaatasi ma lau e ka le sia. Ia manuia whae nau ia. Ia teita ia lo wanganga pa ia lo mātou wa tua. Au tupu a e la tau i le tino, i le nganga ma le mawhauwhau. Ia iai whaatasi ma oelo mātou wa tua. Mātou te wawao, whaleo ngā, so se ngā luenga le whili anga i mai whanau nei. Ina ia lātou loa, au tutupu ai, o loo iai le atua soifua. O loo iai le atua e afuafua ai me uma. O le atua e manui ai me uma. O le atua na te whaataunuina me sisili uma. Iai lunga iai lātou. Mātua ia alo mātou atua. Wa lātou lau tutu, ma si atu i lātou i ate oe. Foa ia i lātou e le ngata o le ono sai. Foa i le alofa whaale atua ia i lātou. Ina ia vea ai whanau nei, o nao ni me tausi lo mātou atua. O whanau, o nao ni me mātou te tausi iai. O mātou nao ni tausi mea lo mātou ali ie. A o whanau o mea lofana e foa iai mātou. Mātou te tausi mātou e tu watu i ata oe. E whaialo fina ngalo lo mātou atua. O le tatalo lo mātou atua. Ia e angalilei i o lātou mawhauwhau. Ia whaapea o na iai le poto o le whaalinga mai a te oe. Au tupu ai lātou te iloa le iai oe lo mātou atua. O le mātou talo tu whaatasi le nei tai au. Ia manuia mātua nei ma whanau. E le ngata o i lātou wa iluma nei a whanau umalau e ka le sia. Ina ia vi ia lava oe lo mātou atua le lei. O i lava lo mātou atua le tamā le atua le alo le atua le nganga sa. Tu whaatasi lea o awa le whanau o le atua. Ona o Yesua valaua tuai nei. Amene ma amene. Ia whawhenua i la ia i la tau. Hallelujah. Ua nau nau. E au au na. Tuia te oe. Ia e talia. Ua ua to. Mua atu le vaenga tāua lea. E na ia whapeo na nofo le le iai na i tamiti. Te fo o whitangisi e le i o mai luma nei. Ia nana watu ai whafo. Ia toi fo i mai iai iha le o nofo le le i la tau. Na i folfolanga tāua whamolmole. Ia utangi a mai le tātou whautuanga. O le asale la asau. Whaitangata rei o tafa. Le asale la asau. Aua te sau i. Whai aua te sau i. I le aise tātou sau ninga e toi whaia le vai aso le la sau i le whale le nei.
La matanto li bea tatou fale le nei. Alaua mai le council le mea tatou te o ia i le vaiaso lea. O la tatou wanga ia tu o i le territorio le sunga le li fai fiau ia Pastor Mati. O ile la tatou iai ma ngele Bridge Memorial Hall. O ile la fai le tatou ma futanga pol tatou wa sauninga le asale la sau. Ai le fai ala le taiao. Faltangata ne o tafa i le fai ala taiao. I le o taiao he fai ai. O te pupula mai te wai sahua e lea wa whaitangata nei o tawha te mana tuai. E le whaia le tai au whato a whai le fiafi le lima le fiafi. O na o leo matala mai ai tātou e whae tau le iwa le po. Tu la lesi tu la whaata pena ai le tātou sauninga. Na winga tā pena tuai le tātou team. Ia o la ufue la tātou media. Ia le ngata fue leo le tātou whamantunga. E whaima le tātou whamantunga. E peila o na masani ai le fiafi. O nona winga. O sui le taimi o lau whamantunga, e le whaia le tai au, o la whaia e le fiafi, au le aso sa le whai, e le la stonai, o le aso sa lava le la whai le tātou sa, minga lea, melea, e tātou te anga i o.
mai le upo le tu ai na e fai mo fi o le hofi o tatu. Talai mai oe, mātou te fia whafonga, whalongolongo i lau siu fonga. Ia pa ilo mana le atua i o mātou loto, ia whaatopu pēa, masanga whaatopu teleina. Le whaatuatua, ma le talitonu, ma le iloa atili o oe le atu. E ala e lau upu o oe o le tamae tumu le alofa. O i mātou o lau whanau, sauni mātou le atua, e tali sapaia o manuia, o mātou talitonu i lau whamaoni le atua, e ala e lau awhionga. Ia whaia e tusa ma lau awhionga le atua. Ina ia vi ia elo suafa e tu fitau whao i mātou o lau whanau au whamunianga. Le nganga le tino le mawhawhau. Vi ia lo lava suafa le atua. In Jesus' name, and everybody says,
Amen, amen. Tue pati o au ia te ia ni tai au. Thank you, Father God. Vi ia le atua e lona anga lei. Awa ia tu lava suru tino le matango fie. Ia olo tu sumai matana mai au. Lo tu au lei. Amen. You look so beautiful, handsome, so lovely. Praise God Almighty. After ia tu lava ili. Sunga tatu tamata tai msfoi. Tu ia loi. Atu matu falenganga mo le amanoa. Ia mfai on tu ina mai ni tangata. Ia tula ia ilu mo malu le tua. Ia mfasoa le fionga le tua mo mau foi fa maoni le tua. Ia mo tatu o mala fa talo fatu. Ia la finga luenga. Nga ya mati so wa msfoi fa tu halima. Ia la finga luenga fa ngolangom. Ma to faltua to ina te akono mo to faltua mai se pa yo le kalisia i tatu tamama tina matua lava la utalvau maloso le kalisia lava na tatu fana UTV ia le atua lo nanga le lei lan por fa so lo to so fu mo tatu vola tatu sauni ma loto fia fa pena fa longo le fionga le atua. Praise God. Ma na ia te tu si e todu lo o lo upu e todu remember, we focus and restart. Remember, manatua. Manatua le atua le na whaia mea umalava. We focus and restart. Te le se whiau o lo mō mai nei upu tele o lo tatu sila ma iai. Hallelujah. Remember. Praise God Almighty. Remember, taimi umalava lo tatu soifua ma leola o lo soifua le atua. Soifua lava pea o ia e tū mau pea. Le aiso na amatanga, le aiso na ngataanga. E tū mau pea le atua le tamaha. E alo ma le nganga pa ia. Tatu whaasoan lei nei tai au. E mwhaion wha audu talaina wha pea. Available resources po o mea laua umana. O leo wava noa ma ua. Wha pena ona saunia e le atua mo tātou. Your available resources. Po o me patino ia te oe, wa umana saunia le atua, e te whaongaina, au tātou soifua maole nei lau langi. Amen. Mantua, na whaia le atua mea umalava. The word says God created everything. Ele se me tasi na whaia ele I whaia le atua. Everything that was created by God. I le anganga, I le tino, na mafo fau, lo si o manga ma mea uma, na whaia e le atua. Amen. Ma I le amatanga na whetala I atu le atua, ia malamalama, o na malamalama lea, ia pongisa, o na pongisa lea, whaia e le atua, le malamalama, e whao ngai tātou. Amen. E ngalulu e ai, whaia pongisa, e au ngai pongisa, o malole pōra, me whai, mo moe ma malolo. Whaia le la, ia maua mai ai source of energy. E mo mia maua tātou le vevela po le mafanfana. E mo mia la au, mo mia manu, e mo mia tātou umalava le la. Whaia le timu, mea umana whaia le atua. Whaia la au ma manu, manu whetolofi, manu whelelei. Whaia le sami, whaia I or sami. Everything was created by God. Ese le matango fio plans le atua. He created everything that us man needs. Ai le whaia lea, le tangata. Muli whaia lea tua le tangata, ai whai uma mua mea mo mia le tangata. Amen. Ele whaia lea mua lea tua le tangata. Na whaia lea o la au manu. Whai mua lea tua mea uma mo mia lau sunga. Ia o na whaia lo lea o lau sunga. Ai le loto to whale tu. Ia whaiana le tangata ua, wa iai mea umai mo mia le tangata. So that when he created man, everything that a man needs already have. Wa iai umai mo mia le tangata. Praise God. Amazing plan of God. Ia whaia lo lea le tangata lea, ili ma whatu so lea tu. Ma nawa iai lea tua o lea nganga o lea tua. Wa iai le ola le tangata. Ma futa il tangata ina le mamalu le tu ole tu fale nganga na. E lima to inga resources, 5 different resources God has already made available for us. More spiritual resources.
po me ia po vaenga ia o me mo miel tangata ile tufa le ngang. Physical resources or material resources. O me mo miel tino. Ila na ila au mo manu mo meuma. Praise God. Ia male so ale le loto le tangata le ngata mafuta u fai le nganga. Fai male loto mal ma for tangata ia fa fanga ina fanga le malu le tua le loto tangata mal ma for. Ia male nganga tangata man tua tangata fia ona vaenga. Yo tau loto le ta le se le tau le mal malama nei meo. These are the basic teaching. Tono le kalisia nei mangeli. Ia lo tangata uma e fia vaenga tatu soifua. Tolu. All human beings, they have 3 parts of their lives. Spirit, soul, and body. Body, soul, and spirit. So tangata ola lava e tolu vaenga lo no soifuanga. Fa pena foi la resources ale atua. Le tu fale nganga wa yai spiritual resources. Le tu le tino wa yai material resources or physical resources. Le tu le loto mal ma fau there are soul resources. Wa yai resources po me mo mian ma fau ma le loto. Ia ma le time. So spiritual resources or me fale nganga physical resources, material resources, soul and time. 5 different kinds of resources. Ele tai tai fai tatu tala no i dei ta up tele nei ta mai tai la tatu tala no ta nei spiritual resources de vole tatu tala no spiritual resources ia se yo se stemi on tatu fa waude amen pa alo fa le sme fa ye te le la val tai me to fa fo se stemi ia to fa waude tatu tau spiritual resources when number 1 na spirit Malaya sa wingo mea umai fa le tonu le nganga. God is a spirit, we are spirit beings. Ia numala tasi alo wanganga, amanui alo wanganga, mapu leo lo tatu wola le nganga. Fa ingo fia leo na suia le mafofau. Ma submit le loto ma le tino le tangata i le nganga o le atu. La tatu tala noala, e ma mea yo o matu pala pala po vaenga wa mai le atu. Na ia fausia ilo tatu wola fa le nganga. E man tua la tatou na mana i al fuafuanga le atua. Ia ese fale tonu al fifilinga a tamu wa ustai la ua le ti Apollo. Na ui mali ngata wa fale tonu ai lolea, fale tonu ai lolea nganga o le tingata. Saulo male upulele, remember. Jesus Christ came down to earth. It is God himself come back to earth to restore. Amen. Remember, God has already done the restoration for us. Wa umana faya e sulfa to fa foi mai me uma na le lol te Apollo fao mo sola mal te Apollo tola mal te Apollo le pule mal mana tu ele tu ya tam mai amen praise God sola mal te Apollo le ori sola le mafo fao le mal file mo le ai se me le tangata tila se mai le tu woi talo fai le tangata no fai yo falling pa ia ele lo fina ngalo le ya polonga to ya fio mai lava le atu la langi e ala ile tangata ona wa umana tu e ia pulenga ile tangata ya tamu le matanga mai ya si tatu fa ia tangata ilo tatu fa tu sa ia pule fa ila tau ele mfa ila la fio mai le atu la langi nei ilo nai tu tua ilo nai tu le nganga e te tau ona to e fio mai la langi nei ilo nai tu tangata ona na tangata le tu e ia le matu pala mal pulenga ila matanga tu ya tamu. He has to come down to earth as a man. Then find out by Yesu, ya Maria. Remember what uman fa foi mai ele atua ya te oi. Spiritual resources. God has given us everything that we need as we live on earth. Nei se me tasiri amai ele atua. Amen. Po polo fatfata me fa ya o ya te oi. Wa ya te umea uma. Mea uma wa uma na tuina mai ele tua ya tau. Tali tonu yai. Ele na stau tinonga fo lele ya moni mai lo loto. Wa ya te au mea uma wa uma na tuina mai ele tua le tamai ya tau. Mai tala Yesu o te le tu la fo ina o tau. E pe o e ua matuot. Jesus said, I will never leave you nor forsake you. Pe o e u matuot. Asa sila fia le Yesu, sau Yesu la nei.
Whaasino mai lona au so le whainga o mea tau man whai e tusa man whina ngalo le atu. Si le fia Yesu e ele te mea e toi aluai. He has to go back in order for the Holy Spirit to be sent. Na ia awina mai le nganga pai ai te taun to e fo ia. Wa umala na ngā ruenga whai loa lona au so le whainga o whina ngalo le atu. Ni ngata leo to e fia Yesu, alesi le fia Yesu, le wa yela na upu la langi nei. Na wa yela tuspa ia le atua. Amen. Ia tarusia pe a whai tau lau tuspa ia i. Se taimi o le vai asu. Amen. O oio le afine o le atua, la tai o le atua, e ta tau ona e tala noa i le atua. Pena lui tawina foi la whenga luenga nei wiki envi ia le atua i le tā ua. I le tā ua o le mafutanga ma le atua. O le spiritual resources mua lava, po le vaenga sili ona tā ua whale nganga o le upu o le atua. Ma tu ina mai e le atua. Sila fia Yesu lawa i le upu o le atua le laurangi nei. E tai ai le au fatu atua uma. Anyone who believes in God, receive God, watalia Yesu loto ma le nganga, wa iai ma le upu o le atua. Mai o le upu o le atua lea, o le suli o tato vai ma lea, ma le malama i o tato wala. So le spiritual resources mua na o le vaenga mua na o me whale ngang, e mo mia so te ngata watalia whaota. Tau whai tete e whaonga le upu le Kerisiano. Nanga Kerisiano e whaina o ati ngata e taulato o Kerisiano, ia la lava e oro lava i tunu nangu tino. Si le whaonga le upu le believers, or spirit filled believers. Christians, we know Christians are. Whaiauna in wasautasi taiao, ia mai alu lotu. Ia pe kura o pepe sikaleki kangalo ofu mai loku. They are called themselves Christians. No. In the eyes of God, it's not Christians. Born again believers. God is seeking for those who worship God in spirit and in truth. Whaitau matato tusi whamore para score. Matthew chapter 4 verse 4. Matai olom tau pe whawa upe whamen tusi lalo. Oi, whameltala Yesu, ua tusia, elena o mea ai po mea inua e ola ili tingata. A o a fionga umaya e tu lei mai le fonga le atu. It is written, man does not live by bread alone. Elena o mea ai ola ili tingata. Elena o mea ai ola ili tingata awa a fionga. The word of God. The word of God. Mua e te tau ona teu le upu ale atu. Ai le mfaina teu ale upu ale atua pe ale faitaua. We must read the word of God, study the word of God, meditate on the word of God, believe the word of God. Faitau, sue, ma faulo loto iai. Wa ese le faitau, ma le ma faulo loto le mele faitau. Esa. Ava pe faitau vole po le novo ye, faitau wa ya ngalo melan faitau e faitau ma sue ma mafa faulo loto ye e fa malama tu le ngango le tu le tau le upulen faitau tali tonu ye mal tala paulo le kalesia i kolose ma ia nofo mau ia matua fa tele le fionga le tua ia nofo tele le fionga le tua. Let the word of God dwell in your heart richly. Ia tele. Ele fa pe vele le na ni nai na ni nai up. Ia tele ia matua fa fanga le loto ile up wole. Ia tele. Ia matua tele le fionga le. Ile ngata vole na e taulo to le fionga le tua ia malama e tali tonu ia fa Sofia lo le loto ia e fai. E tau talai. Amen. Pe ona fa so ele te Apollo Yesu a social te Apollo Yesu la tala a satani por te Apollo Yesu e fetala ia ia ina ma ia liwa reto e fa oso ale fa so so ngasili na fa ina to telo ngata mo me ai fa so ale me ai. Amen. Mai tala Yesu ua tusia ele na me ai e all right ngata a wa fionga umaya tu lei mai le fionga le
ia vel nei tau sanga fos tau sanga fo le sau ble ia matua su e le fionga le tua ma fau ye ma tau tala ia le ngatan tal le na ona tali tonu ma teu le loto e tau tala ia me mo na e tali tonu ma fatu tua ona ia ona e tau tala le ma ona tino mai leo mea praise God tau o tele o lauta tinonga e tiola o lauta tinonga fo i te oti ai pe ona fa manatu pe o le oti ma le ola fela tati ai o le tati ai lo fong ai mana manuia lo ola fa le nganga manuia lo ma o fau manuia lo loto manuia me te faia ia sa o lo taltonga ia le fa tu mo lo loto le fionga le e mesi o lauta tala i le upo le faith comes by hearing and hearing of the word of God. Praise God. Lale si tato resources faleanganga o lo mawale ile mo mo ko ni to lam tapa suma lua fai upe fitu ye o sfolu a mawa tato tusi na fa mai sko Ua fo ina ta itasi te ngata le faalinga o le anganga ya nga ai. A ua fo ina mai le tasi le upo le poto e le anganga. E le tasi le upo le malama e tusa ma le anganga e tasi. E le tasi le fatuatua e le anganga e tasi. E le tasi o mea alofa e wha malolo ai mai e le anganga e tasi. E le tasi na te whaia o vavenga. E le tasi o le perfeta. E le tasi o suenga o anganga. E le tasi o ngangana ese. E le tasi o le whamatalanga o ngangana. Amen. Oisi la ia resources faleanganga po va o mea faleanganga wa vatu ele tu e faunga olea o mea lofa faleanganga pai le ngata le upu le tua o le nganga o le tua ma mea lofa faleanganga pai amen tolu lava ia fa moenga o le tua na vatu ia na mea lofa le ia tato. There are 3 purposes why God has given spiritual gift. Amen. Ia la na vatu le tama se mea ile atali na ia il fa mo ile mafuanga le na vatu ia. Ia la na mai ile tua na mea lofa ia fa le nganga mea lofa le nganga pa ia ina il fa mo walunga o le tua. E tolu fa mo o le tua na la ona mai mea lofa le nganga pa ia. Mua ina ia fa ilo mai ia tatou lo na lofa ia tatou. 3 purposes why God has given spiritual gift. First is to show us His love. Ina ia fai loma ia tatou lo na lofa ia tatou. Ilo ni me alofa mai pule ala tangata ia ila na ia me fai ai. Pe fiesio wai pe fai ai ni ona ia mana onga me. Na mai ele tua ia me alofa na ia fai loma ia tatou lo na whanau lo na lofa ia tatou. Lua ina ia mawhai e tātou ona wha umatia ngaluenga le fi. This gift is for us to destroy the works of the devil. Ina ia mawhai on tātou wha ina me alofa ina ia whato ilalo mai ngaluenga le fili. Amen. Ia whai tingata neo tafo ani ngaluenga le fili ona e whala lewe ia toi. Pona te whapolonga ia toi ngaluenga le fili. O le tala fia laua mai ele atua me alofa ia te whaungaina. God has given us spiritual gift so that we can destroy the works of the enemy. Ia malfa moenga lon tolu na ia mfaion tatu whaungaina e whaalau tele ele maa lole atu. Mua whailo mai ia tatou lo na alofa ia tatou lua ne mfaion tatu whaungaina e whaumatia umai mfale toi lalo ainga luenga umalfili. Tolu ina mfaion tatu whaonga ina e whaalau tele ele maa lole. E fia me alofa le ngang paia. Eva, there are 9 gifts of the Holy Spirit. Talo sia o e loa me alofa na ia toi. O le sita ngata na ia lala maina tele i loa lava po le ase me alofa le ngang paia te. Ala le ia so tatou le o ini me alofa. Tatou umalava lo ia me alofa ia. Tasi le nganga e tufa mai le nganga le tua ia watu le me alofa le o fatu tua me alofa le o fai va venga iles ma alofa le o fa maloro mai iles esa
Me alofa leo le poto. Me alofa leo le malama. Me alofa leo le ole toptale ngana ese. Me alofa leo le faliwina o nganga. Oka se tele nei me alofa. Me alofa leo le fatuatua. Tele nei me alofa. Si ngalo au pe mana si me alofa ia lo ni teo. Tato malava. Ma ia ilato fo yo e fatuatua e muli ai nei failonga. So sta ngate fatuatua i leli e muli ai failonga ia. So le au etalia Yesu wa ia te oe le fatuatua. E wa tofa mai e le atua i tangata umalea le fatuatua. Wa ia te oe le fatuatua. Na ia mea lofa na i tonu ia toi. Me alofa al poto te loa lei a wala si esi. Faali mai le ngang pa ia le atua ia toa. You have the word of knowledge, the word of wisdom. Te perifeta ane, pion tato ea nafi, we prophesy. Perifeta ane, so se opu fa perifetanga, o le fa mwe moyo so se fa perifetanga o lea, o le fa malosia o se loto. E foi nai perifetanga pe e mai ma se lapta inga. Warning, e lei se perfetanga e mai e fa sofia le loto vai o tangata. All prophecy is to edify, edification, encourage, exhort, pe fa malosia pe lifi e lunga loto tangata. Wa jelia ni me alofa wa mai le li e tatu. Me alofa o fatuatua. O fai vavenga. Amen. O fa malolo ma. Hallelujah. Me alofa al soswani ministry of help tasile me alofa eselmane. Pe fale ano tele etanga tale. Me alofa le soswani. O la wa me alofa le ile loto fo le soswani et ti fain f soswani. Iso stangata lava po le alto inga wala fain f soswani. O fu il favor tia kono o ye folia tangata o fa me alofa inda la vai vai mai tangata il na tangata pe fa so fio la to loto tapua po le sunga ya ngalu tua fa ele se ele fia sau tono le kalisia ni vai tu sunga ya ngalu ele chai mer tangata o sa valia tu tangata alofa limor welcoming. Amen. It's a gift. Al me alofa mai le atu. Welcoming. If I so feel saur tanga te lot. Na ia mana ia. Mala talia fia. Muli la unga tu le upo le atu ala wala ngona tanga ta o. Italia utono le kalisiele. I have accepted and welcome. It's a gift from God. Amen. Te fia so swani stangat. Te lo ma tua fia le tua tanga tua pena. Do se me te fai me alofa. Ma ia ve se me tanga te mativa o le te ave sa o le tu. O tanga te ai sila wala. O te alo mana tanga na pe va pe na i sinda se le ni lo. O te ula ye. Alofa ye. Tanga le famile fionga le tu ai ve se me tanga te mativa o le te ave sa o le tu. Praise God. Remember le alofa le tu. Fio mai lava le tu la langi. Mai anga sala lava tatou ele inofo le tu. Fio mai le tu o le anga sala tatou. Wale lopo le e wala mfai on fa le tatou ma le tu. Fio mai lava Yesu. Mai o tatou wanga sala pea, tatou wa mioleanga, tatou solinga tu la fono. So se meleanga ese o tatou faia na fio mai Yesu. Ele fa tali Yesu se tatou lei wa le lopo a feta te lei. Me ele ai tangata le lei wanao le atua wanao Yesu e totas. Wa wanga sala tangata umalava le Roma tolu fa pa lua suma tolu wanga sala tangata umalava. Mai tala ta vita no fana umai le manava ro tina male anga sala tau te mai la langi o ele na tu rang sala. Au le lofo le atua te ma.
Ni alofa o le atua. Ia manatua le alofa o le atua. Na e whamanatu atua le nganga pa ia o le atua ia te oe mau le alofa le o le atua. Le alofa le o le atua e whaingofie na tatu alo ese maile anga sala. E lava matoe le malosi anga o le alofa. Amen. There is power in love. If you love God, mai tala Yesu, ai alofa ile atua o lalme te whaia ustai. Tu se le yoni, mai tala Yesu. If you love God, obey His commands. Obey His word, the spiritual, the first spiritual resources. O le vaenga mua lava lea whale nganga, mo le tatu wola whale nganga, o le upu le atua. Mana tua le upu le atua. Read. Mana ia le upu leo le read. Read. Re-add. Re and add. When you read, you are adding and re-adding and re-adding and add and re-add. That means, the more you read, the more you learn. The more you learn, the more you know, the more you know, the more you understand. Ona wha Sofia ile o le loto ea e ustai. Amen. Read, add, read. Amen. So, tuanga e whaitau le whionga le. O le resource mua lava na mo tatu wola whalenga. Le whaitala no lava ui a tia. Peo tasi lea mea te tinau nau e whai o le tuanga e whaitau. Whaitau le whionga le. Whaitau tusi e tangata lei loa sa whapenau na lato ustai le ni. Wa fa malosia il tatu wola whalenganga. Amen. Te whapei fo soli. Tau tia le whaonga ina le tua ni tangata li. A whaile sa whaonga le tua ni tangata whapeo. Il tūlanga le. E tau whalang ping whaonga le tua lo tangata whapeo. Peo ia tangata. Amen. Balanga ele whalong tangata le tua. Ele whalong tangata le tua. O le tele malai titi o manuia te maua. Ele whalang o lango i le tua. Tue whafonga le mai. O le tele malai titi o whamanuianga te maua. Ele whalang o lango i le tua. E whalang o lango iai. Ia oi. E whalang o lango ia tia. E le fisiringia le fina ngalo o le atua le tama, o le atua le tama e tumu le rofa. O lona fina ngalo i se kone uma ma minute, uma maso, uma mawai aso, uma masida, uma matausanga, uma taimi uma le olanga. E mana o le atua e mtua saa mai la. E le fatu tulua mai le atua, e manaonga le atua e sa saa mai ona manuia i lunga o lan whanau. A le tele o manuia e maua le tangata, e whalango lango ia te ia. The more you study, the more you learn, the more you believe, the more you trust, and the more you obey. O le tele o lau stai le atua, o le tele fo ina whamanianga batu le atua e toi. Esa, wai mamalama mai le tala. Tala lo au pe mamalama. O le tele o whamanianga te maua, ma le lai titi o whamanianga te maua, e whalangolango ia toi. Whalangolango ia tia. Au le fatu o le atua i tabi uma, sa mai. So, sila malawa o le atua le tangata le ustai, whatila tu o. Whatila tu vanga le, nofu mai o vanga ustai la. Whatila tu vanga le o, vanga le ustai vanga la, ia, whala iti. Pe o le vese mea langa le ustai. Esa. O le ami o tonu una le atua. Ele ngalue seve e evel manui atui. Amen. Ai nau me fale nganga e fefer te apolo ia toi. E ola le time tatu soifua maola la mi tono le atu e fefer te apolo ia toi. Ala matua e tuli o e manui o le atu. Ale tatu fai tau so le fionga le atu. A fai en te matua fa longo ma ana fai. Ona muli la ia. E manuia la uno fo la la tu lunga la savali la tamoe. O la walu la sau le ai fanua
Fea le mea te anu ia, e tuli atu le manuia. Amen. Pakalo fariseo, jinga kama fai ai, ya manga ia e kuli aku el manuia. Manga ele alo ka vale ala e kule ar ka vale el manuia, fakal mai. Na sau ko le ska vale ka ko or ka vale el manuia la sau wari. La fa e male pu e fakal ia. Amen. Ele ma ele alo ka vale ala kuli bele leo. Ne kuli mal ka vale leo ah. Ya fai le ka ele kuli or ka vale leo. E kuli ya or ka vale el manguia. Nang ka fa longo mauska. Nang ka fa longo mauska. Ngau le fio ngale ko. Nei si awala. Nei si awala. Nei si awala. Spiritual resources. Upole tu. Ma me alofa le ngang. Me alofa ye fa ngal loko mawalalo. Fa ngal le ava mal mata. Fa ngal me alofa le loto mawalalo. Fa ngai le ava male mata u le tu. O ka ai ka fu le fa me alo fa ngai le ngang pa ia. O le kulanga fu le wo fa. Wa ke kele fa ngai le tu. Ele ngang pa ia. Se wa kula i mai pe ia o ia o nga me alo fa. Ia o ia o nga me alo fa. A fa ngai le tu tato so fu. We just humble ourselves. We are just instruments. Wana oni me fa ngal wenga. Au le upo le atua ma le anganga o le atua. Saua le atua e whamanuia o na tangata. Ne lofa le o le atua le inga, me alofa. Amen. Whae lua au lungo snata o le hemo mia fisosoni ma talo ai. Na wa matu le nganga pa i o le atua te talo. My discernment of spirit. E te me batu le ngangole tu e te talo mo si uso lea, mo si tua fine lea, mo si tama lea, mo si tina lea, o me alofa le ngang pa ia. Le mo le mau mai le ngang pa ia o le atua e lo nganga. Le tala no mai le ngang pa ia o le atua e lo roto mo lo maho fau. Te ia ufa manatu atua le ngang pa ia o le atua i eisi tama lea na mafutau. Te au e te talo mo le natunga. Talo mo lea tua fine po i lave mo mia fisosoan. They are all gifting from the Holy Spirit. Spiritual resources o mea wa mai ele atu. A wano tato wola whalenga. Amen. Ele ma liu fua Yesu lungor sato. Ele ia fio mai fua le atua. I lungor funga ele ala ilona halu pele o Yesu. Au tau o ia lungor sato lo whamaya na manatua o Yesu. On that cross, while he was hanging on the cross, we were in his mind. Talo fai le alo le tu. Talo fai le atua. Tau o ie lungo sa tau. Ai sila mai le whanau o tangata. Na ia whaia i ona fōringa pa ia. Wanga salama ua olo. Palaina ele li o laulang. Tau o ie lungo sa tau lo. Amen. Ma tui o le pale tui. Praise God. Ana manatua o ele atua. Ele o ngalo i le tua oi. O lo sila ona fonga alofa. Every day, every minute, every second of your life, the eyes of the Lord, your loving daddy is upon you. Amen. Praise God. Hallelujah. 5 more minutes. And the last resources is the armor of God. Mai whaitama i a mole para skoa. O le mea lea. Ia o tau tango ai o futau ato toa mai le atua. Ina ia o tau mawhai o na tutu ma te e atu. Pe a o i le aso vale. Pe a umafoi o na o tau whaia o mea umala. Tau te tutu mau ai lava. O le nei, i nā tutu mau ia. O tau, o fusia o tau sulu ngā titi le wha maoni. Ia o foi o tau i ufatafata o le ami o tonu. Ma ia wha se evaina o tau vai le sauninga. O le tala le lei o le file mu. Ia wha popo i nā mea uma. O na tango atu i le tali pupuni o le wha tuatua. Tau te mawhai ai o na tinei o ufana mu umalava.
a le o lo leanga. Ia o tau ave fo i le pulo tau o le wha o le tanga. Ma le pelu a le anganga o le afionga lea a le atua. Ia o tau tatalo i le anganga i aso umalava. I talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau matala pea i le nei lava mea. Ma matua tau sisi le whaatonga mo tangata pa ia umalava. Amen. Te whautau i le mana i o nei. Mea tau whale nganga wa mai le atu. Le ngā tola na upu. O mea lofa. Ia mai ma le ofu tau. O le ofu tau la lea. O le filengalo le atu le tamamu tatou. Ia ofu au tatou ofu tau. I taimi uma maso uma. Amen. Ele ofu le asai. Tu ese le singa fua le ofu tau. Ia whai lesi ngā tana tafa. Ia awane i ngalo ia tau. Remember? Ia ofu lo ofu tau. Le upu le remember. Ia ofu alo ofu tau ia so uma. Amen. Refocus. Ia focus e lei. Ia ofu alo ofu tau. Amen. Nanga le tatou te tau le taua. O le mea sine mana ia. Tatou te tau le taua. Au tatou i loa le tangata ia. Manu malo. E leo se kaua fo le e whaile kaua e kau make poa i malo. O le taua le ki kaua o le kala fia o oe kaunga e mang malo. Po polo whaka me whapeifo o e ka kauang o malo. E ka kauang o malo i aso uma. O le mana onga na o lau tama. E ta tau o na o manu malo. E te manu malo pea ofu la lofu taule. Ofu lofu taule. Amen. Wai kele a vai ngā li o ngi ofu kau ori. So o le pulo tau o lea, o le ola tanga. Pulo tau, nā le winga lea, wheku el pulo. E ku leu, e ku ule ngai kala ngoe lo maho fau. Awange i ngalo i lo maho fau, awange i ngalo i lo loto. O oe o lea tali i o lea tua. O oe o lea fafine o lea tua. O oe o le prinsese, o oe o le perenisi o le lang. O oe fo i o le tupu. Amen. We are the kings and the priests. Se i whamatala la titi le walale wingo le mele o le tupu. Yes, tu se whaalinga nefe mai ei. O tātou o le tupu. Ia whamatala la titi fwele ni teu ave se si le mele o le tupu. O le tupu, tātou loa la vai i le tupu so se atunu o laulang. Atunu ia i lato tupu. Pe o pe o tānia. Tupu tamai tai le whatamali o tuneo o speta. Ai aina i le tupu lea, ese le tamali i o na winga. Tamali i o le tupu lea. Esa, e le ngau ia. E le ngau ia. Tau sa fia o na winga. E mata ata. E loto alofa. E whapena fula, ia winga o tātou e taun tātou, ia e le ngau ia. E le leilo na mafo fau. E anga le lei, e alofa. Esa, so se tupu le lei lava e anga le lei tangata o le olona malo. E loa na whaalo alo. E loa na hawa i lesi tangata, le tupu le lei leo tala no tuai. E le pe oisi tupu fo i le pe e pule sa wai tangata o le malo. Una le ma fo i oio le tupu, o i e pule a wau i me umu. A le tupu le tala no Yesu, e loa i o winga tamali. I loa i lo alofa, i lo foa i atu. Winga ngana o le tala o tātou o le tupu, i lumba o le atu. Tātou te au auna i le tupu o tupu. Te u whai atu nei tala o le tupu na lo le lau whalwhawhenga lunga tai au. Whai atu whatou nunga le pule, o te le whatou nua malu tupu. Te lo o le tupu, te le whatou nua malu tupu. Mena le wala ento e whamanino le atu. Whamalama lama le lei. I te ue alfa el tau pule whalwhenga lunga, whamanima tu whaua o le tupu. Ei, o le tupu e loa hawa. E loa whaalo alo. Ma ia tu i lau loto, e le tauana e fefe se mea o le si o manga. Tau momai. You are kings. You should never be defeated by anything around you circumstantial. Circumstantial nature. E te fefe fo le pea tau mai se mea fo le e whainga tā. O tau momai. A tau mai se mai pe te wawena e loto vai vai. Ei, o le tupu e le whapena. E te ole mau whaolo le tupu e le eise mea ea e whainga tā. E whainga o fia mea uma.
O tau mo mai le whamtalanga le mele a. Ni te o ave se le whamtalanga lea. Pa pese i e au na lau ngol mato e kalesia. Mai o le tupu. E o le tau whamama matu. E ava le tupu. E whaalo le tupu. Amen. Ele ise me whinga tai le mafo fau le tupu. A tau mai e ta iafe mea le whai ele a ta lai mo mea le kalesia. Sau e ma le sifu wafe o oi o le tupu. Amen. O le tupu e le fia to i lalo le si tupu i tūle lei. I tūle lei. Ma tua le tala le tusia na o le tusia Solomona. Pa longo le tupu le o se epa. Pa longo o le tupu o Solomona. Oka. O le matua. Tele au. Tele o tamau ainga. Solomon was so rich. Pa longo lo i le tupu le tamai tai o se epa. Ta pena lo e tupu le o se epa. Me le lei me tangata. E alu e ave o le tupu le o Solomona. O e fai tau i le tala nam tau tia. E alu e ave o e Solomona lai loa o Solomona o le tupu. A oia o se epa foi o le tupu. Alu atu loa e Solomona ma mea uma ia e fai tau i oka. Telo me na alu ma le tupu tamatai o se epa. Ta lia loa e Solomona. To e foi loa leo o se epa i o e luna i tumalo. E ma tau tia la mena ta pena e Solomona e alu ma se epa. E sili atu loa mea sa ma se epa. Si? Ele e fia to ilalo le situpu i tūle lei. I tūle lei e leo whare pero le kakora i saula la ka pingi la po ai le ai e leo le ngā. O se lui e matua i e whai me le lei mo le atu. Whai me le lei mo le atu. O le tupu. Le tūle lei lana. Amen. E leo le tupu le pero tau whamara matu. O le whai te tenga nei teu ave seses. You are the kings in your thoughts. Ele se fefe ma se masa salo. Ele se popoli. Praise God. Ya fatalo foi lesi me foi o mamlama la mangal mira. Praise God. I will never fear any storm, any trial. So se lu tau so se mea tinga o mai. Ele se fefe lo loto asia o au o le atali o tupu o au foi o tupu o le te au na ile tupu o tupu o le li o li. Praise God. Mai o le fata o le am yo ton o sunga titi o le fa maun i la ngwa benga ele na o le mai tono le kalesia me fa le kalesia fa fa maun wa tasa le me I tono e kalesia. E o lesi futoa whamahoni tonu me whai le kalesia na ia. So le, te whamahoni o ilau ngaruenga. That's the form of worship. Worship, elena le tapua I. Elena le vi ma pese, ma naia vi inga. Ai whamahoni lau ngaruenga. You are worshiping God. E whamahoni lau aonga, whamahoni lau ainga, you are worshiping God. That's another way of worship. You are worshiping God in everything you do. That's what we're busy. Every area of our lives, we are worshiping God. Whamaoni, wā tō lua, whanau fo ia, tō wawa i o tō matu. It's a form of worship. And you are honoring God. O le ava I matua, o le ava le nai letu. If you honor your parents, you honor God. You honor God through honoring your parents. Because you love tato ile atua. Ai ava yo matua, o na te ava ile atua. Whamanui atu leo le atua e toi. Whamaoni la waonga whanau. Set some goals for this year. Ia alualu luma lo tam whai. Tia la sanga o lo tom fai le aonga. Ta tau whai ngā ruenga whapena fo. Tono le kalesia whapena fo. Wa mai ele atua ia resources, spiritual resources, ta tau te whaonga ina. Amen. Se vai o lea, o le file mu.
Tele ni vahenga le o fatu tua sunga titu fa mauni. Amen. Talpun o fatu tua o tau mole o pulo tau se vai o file mu malea male pelu. Pelu ole nga. Na le pelu le to e fo i mai ai le ile opu le. Ai mo tanga tau fu le ma na ia mo le malolo fatu mo ama. Mali ila mero no tau ele se fana sa mai ele se winga e wa fanga mai al tanga tale sa o tau patulal anga sa o le manga yo of ele se fana o sa mai le la fatu so ile tu fale nganga o le me sino na pui pui o ma tau ai ole opole tu ma le pelu ole nganga sword of the spirit ne fa tau ile opole to se me sa wa le fili ma me o le o manga tatu te olai wa yai le upo le e ona fa so satani o Yesu e tali lava Yesu ile upo le wa tu sia wa na ole tu e te ifo ya ma tala satani ifo ma ya tau te vatu uma malo uma lo langi tu amen ka fefe pe anga se Yesu sa mo ma vea ngai fo la lo e vaku ma ya ma lo lo kali ya Yesu la upu he compact the enemy with the word of God o atu sia na le tua ifo ye tamato tau tia le ia no le mala malama le matua Yesu le mano le upu le o oil tangata manuia o oil tangata malosi pe a fai e fa tumuina oil le upo le tu e tau tala ye le mano le upo le me ye le na me ai ola tangata o afionga uma tu le mal fongo le o le tu fetalai o oe mau o tatou tangata fetalai amen ile tangata ola ni so fuanga le tau tala se vangai na tangata ngungu foi ele o se ngungu amen o tangata balos ele leilo fonga ele leilo tala ile opole e msale opole ne ile matua fa mata o ele tu ile lasi male no ayona famnia mana tua o le tele male titi o famnia te maua mai le tua e fa lango ya tai e fa lango ila usunga fa lango ya toi o ye mana e tele man wi o le tua na te maua ni tau sanga umalo na sofua sinu ngalo a le ai ya se sele mana e tele man wi na te maua esa le ya ska ka ole mga ngol ai e leng ya ka sanga ko e ska fa penga la mai ele fi ai se me ai nga e leng ya le ai mai ya se kulo mai yang wali e kawa ya te se manga e leng ya lai le ai se fa penga ava pe o kukwa ngalo makwai o ku ke minga wa fole lo lo ko penga e leng amen o ka ko mga susu ya waku steak ka ya saul ek fu yon le woli kas ya lua so le fi ai kam ki so le simbe ai vole o le sia so le ka ke manga ya kele mangui ai kongo ka ku wai kele mangui ai mau ka ku fanga kele mangui ai mau le kalesia tau se kalesia uska tali kongo mau skai le ke vai e makua e kuli mai ka ko ka valo le mangu e ki munga mai al ka e ka wal po ki munga fa munga nga ala ese mai le fa ki mu mai le kafe mai o wanga fa munga ko ngo ka ko ai ngam ka ko fa nga ka le sia mga luenga me lo ka ko fa e vi i ai le tua e makua ko fi ka fa e ka ko mangu yo le tu me wa ka ko wol ka mia e ko fi ka fa mangu yo lang. It's time to take, amen, the things of the kingdom by force. Belongs to you. If we are well equipped with the resources of the Spirit, amen, always remember you are a spirit being. You are a spirit being. Hallelujah. No tatu taimi, no tatu spiritual resources, no tatu noi.
Nei leso lei a system in lumana if I wa tu ta long al material mal physical resources mal soul mal time. O ska ka ngo isesi ava ngoi lumanga vi ia le tu pati o au le tu. Praise God my. Andala sala mama. Ala watu man fala ta tu I may let's all stand. Thank you Father God. Yo le tu ala tama. Ya fa ya tu sau tala ile li. Fa ya tu sau tala ile tu nei. Nei fiafi. Hallelujah. Fa ya tu lava o ile tu au tama o le tele mai o manuia. Ala ta tinonga ya tu le tau la o sta ya tu ya mata tu le so nei restart. Restart meaning the new beginning. Refocus atu e fa tontonu ma ia fa penao na fa tu sao. Hallelujah, lo tatu folaunga o tatu tangata ileli. Remember, God has already prepared everything for us for Jesus Christ. It is us to refocus on that. New beginning this year, 2023, lua fe lua tolu nei, alu tatu savalingo nei tausanga. E manatua o ta pena uma le tua mo mea uma mo oi. Mawal mea lo tel jonu just grab hold of. Hallelujah, of all these things through your faith. And a confession of your faith, and the Spirit will, hallelujah, will move and cause all these things, hallelujah, into reality for you. Hallelujah. Vi ia oele atua le tama. Whamanui ala we kalesia le atua lau whanau le taiao. Ia whatumuina lava i le atou lo mamalu. Mato whapeane le atua. Ia whaia lau filangalo. Tō pito mo i mātou. Ia nei alo whaina i mātou le atua le tama. E ala iau whamunianga we fola mo i mātou. Mai tape na ina mo matou wolo. Ia lo lava suafa le atua le tamato e pati o au ia te ia le taiao. Lord, you know my mind. Lord, you know worship you Lord, you know my mind. My mama ai, my mother too ai. Tatou te mawai o ia fo ia tonu ia i tatou mau. Sauni lana o na whaile talo mo i tatou le nei tai ao. Tu i fo ao i lunga o te tonu lo loto a wai whamaoni le atua i ala lana upu wa moli le ai o whilangalo le nei tai ao. Tu o ao i lunga so atu ia te ia. You are my friend. Si ato au e te le taiao. Sila fia le atua lau loto. Sila fia le atua lau nau I me whalenga. Wana o le atua e malia I o tatu loto e mea uma. Le atua le tama. Hallelujah. Mato yelo mamalu le taiao. Fola lau a fioga. Au ngalu e whai lau a nganga pa ia e wha mautu lau upu. I loto ma nganga I mato uma lau whanau le taiao. Le atua le alofa tu noa. I lingi mai lau alofa I lungo lau e kalesia. O tangata nei le atua. Na taina le totol to mai mamoi. Fatomu ya ila tau lau mamalu le atua. Fatomu ya ila tau le atua I manaonga. Wala tau manaonga wha whailo ai le atua le taeau nei le suwafa o Iso. Lau alofa moti vale ya I matou.
walofa le fatua o ia le atua e tumu ia I matou le whanau ia si o mia I lato uma I lo mamalu leo lo lato wola le atua wa mai lei ma wala le fili ia matua wha leo ngaina le suafa o Yesu ai atuta musuina o matou loto wha o sofia o matou loto o matou wola tama na ia matou sta I la upu le atua na ia matou whaia lau filangalo lau wa miotonu na eli lingi mai leo lau tamau ainga ia I matou tamau ainga I le nganga tamau ainga I le mafofau ma le loto ma pena foil tamau ainga I le tino nei o mea matou te mo mia le soifuanga nei le atua ia whatau no ina o fuafuanga lo loto le soifua ma le olo lau e ka le sia le atua anga le leia te I la tau tamau pui I la tau mana ia la tau whanau whapena ora ia I lo mamalu le atua lo whangia I la tau la tau ngaluenga o whanau ia onga le atua ia malutia lo la tau soifua ma lo la tau wola Father God, we declare your protection upon your people, Father God. Surround them with your mercy and your grace, unconditional love, Father God, uncommon favor over all the families of your church, Father God. Bless all the families, Father God, spiritually, Father God, materially, Father God, and everything that they do, Father God. Prosper in the name of Jesus. No weapon comes against them shall prosper, Father God. Everything that we do prospers. Me au mama to te whaia manuia le atua. Wa o rauwhila ngalo le atua le tama. E manuia I matou uma I me au mama to te whaia. Ia vi ia ilo lava suafa le au noa le atua. Ia so uma le matua. Matou whapeane. O lo matou ia ilo mamaru. O lo ia ilo wanganga I tonu ia I matou. E sili malosi na I leo lo. O lo I lalo langi le atua. Tau tino lo manu malo I lunga ia I matou lau whanau. Vi ia lo lava suafa mamana le atua le tama. In Jesus' mighty name, amen and amen, amen. Tufatasi le wao, amesa upati, ifafetai le tua. Just receive what God has given us. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. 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 O mato lotona, o mato tangatane, o te talatu ia te oi. Whaongahina le tangata whataua, wa o mato loina, o mato o whanau, o le tupu ma le li o li. Le atua ma le li o me uma, o oi leo lo mato whao, lo mato walau. Anga le leila o ona ia o sefa, o whale tua lo mato li ia set. No whaalo lo mato li ia, le ka le sia tali mai lo mātou o tua ma te talo mai. Whamanuia lo mātou le ia peo na mātou whalonglongo. I manuia o le langi, le manuia o le tino, I le nganga ma le mawhau. O le loto lo mātou le ia I la unga luenga ma le whamoe le walawina. Ia I la ua le whaunga mana mai a te oe. Toi moli lo mātou le ia o mātou loto I a te oe. A fo iatu I la ua lo mātou o tua. Mua au muli au lau fio. Fiafia nane toi whailoi lo mātou o tua. Le mātou walaua I a te oe. Ia mātou langona ina pēr oelo mātou matailele. I le mana malwha unga lau. Fio la mātou o. Mua au muri au lau o fio. Ta tau ma oe le nei tua. So na o Yesu. Ala langa wha tasi le whanau le tua. Amen. Ia si meilo au tau matau. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen.
Tele mai la tele mai la fino le tua le upu ma wo fie fie le 1 2 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuel tona ila fai lo lava fale le nei tai au. May God bless you all. We love you. In the name of Jesus. Manuel tona. Manuel nei asa. My faith can do the impossible. My faith can see the invisible. My faith can move the immovable. My faith is